Hokuspokus-Theaterzauber. Wie war es in der Schule? Wie viel ist 3 mal 8? 3 mal 8 ist 120 durch 5. Piefke, Hundeplatz. Fräulein Andacht? Oh, da sind Sie ja. Gehen Sie mit dem Kind spazieren und nehmen Sie den Hund mit. Anton! Mien Leven is as Kattenschiet, siet düsse Fräulein Andacht dor is. Bist du fertig? Ja. Also los. Düsse dusselige Koh, düsse Schaapsnees, düsse achtertückische Katt. Mien Mudder süht noch temlich krank ut. Do mi en Gefallen un laat di dat nich anmarken. Allens kloor? Mien Mudder kann nich mehr kieken. Blind un noch so jung. Und so nett wie sie ist, dass sie lügt, das ist nicht in Ordnung. Wenn du mien Fründin noch mal to neeg kümmst, ne? Denn Pass op dor. Ja. Ach. Nee. Ja, ja. Ach was. So, so. Aha. Ja, vielen Dank, Herr Wachtmeister. Ja.